Live, mo'nn tann le dokter Husnoo dan so komite rezional pe dir, dan nou kongre a Mare d'Albert, ti ena 50 bis, ti ena 500 loto, dapre informasion ki zot ena, e ti ena 150 vann, 100 vann 15 plas. Seki li'nn dir live, mo'nn ekout li dan so kongre. Me si nou azout tou seki li'nn dir la, dan li pe kasiet sa, be nou fer plis ki 5000 dimoun. Be ou kone, bann la pe divage. Okontrer, olie li vinn konte komie bis ena, komie vann ena, komie loto inn ale, tou so bann SNSS ki ti laba, mwa mo ti pou dir li konsantre, Pravind Jugnauth, eski Ivan Collendavelloo ankor fer parti gouvernman? Eski ML avek MSM ankor ansam? Dir zot, ler zot pe fer zot konferans de pres, vinn dir nou sa, sa ki lapopilasion anvi kone. Ou pe dir sa, si zot ti kapav kone ki kantite minis PPS e bann depite MSM pe koz ar nou, ki pozision, ki pou arive, zot pou etone. Bann azan MSM, pe azan, mo pe dir ou minis, depite PPS, al konpran. Bann la kone zot zour konte. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.